Wel, Elwen, mae yna arogl hyfryd iawn yn dod o'r gegin. Atgoffa ni beth sydd 'dy ti ar y fwydlen. O, diolch Ifon. Be dwi'n mynd i wneud heddiw ydy asennau, sef defnyddio cigeidion Cymreig a ribs yr asennau dwi'n wneud. Gen i gael ymlaen efo sprouts. Wyt ti'n berwyl? O ie, dwi yn rhoi chydig bach o ddŵr, ond dwi'n cadw nhw'n galed, a wedyn mi ydw i yn torno'r ei menyn a bacwn ag ati. Croes neu dim croes ar y gwylod? O, dwi ddim, na. Na. Ydych chi'n atab i'r broblem yma na? Berwyn nhw, ond ddim efo croes ar y gwylod? O, dwi ddim, na, rhaid mi gyfadde. O'n i jyst yn meddwl, sy'n neis wneud i'r recites fel hyn ar gyfer y Nadolig. Yr esennau yma ydy'r ei rhatsa ydych chi'n gallu brynu. Rhain yn dod fwy o'r ochr y brisged o'r blat, felly dim beth da ni'n feddwl am y rib eidion. Ydych chi'n gwybod hwnna fel yr steak, y ribau steak. So mae hwn yn fwy rhad y lawer. Darn sydd angen lot o amser i goginio, dio. Ie, ond gallu bod yn un mor flasus, ni'n tybio unrhyw ddarn. Gwych. Mae o fendigedig. A dwi'n meddwl, os ydych chi'n data'ch cigydd a gofyn amdano fo, fydden nhw'n paratoi nhw i chi. Weithiau mae'n cael ei alw yn pethau fel yr Jacob's Ladder yma, lle haich chi wybod beth ydych chi'n ofyn am. A beth dwi wedi gwneud ydy, yn amlwg, fel ydych chi'n gweld yma, na i droi off o'r rwan, dwi wedi brownio nhw yn barod. A mae fyny chi faint ydych chi eisiau wneud. Felly mae'n dal yn goch o bytai yn y canol o dan fo, rhyw fymryn. Dwi wedi cwcio drwan? O di. Da chi yn goginio. Mae o'n mynd i goginio. Da chi'n gwybod fel yr esennau, y ribs porc mae pawb yn hoffi. Yr un math o beth a hynna. So da'n goginio fan hir. Ond be dwi'n neud fan hyn wan? Dwi'n neud past. A dwi jyst i torri fan unionyn a garlleg. A dwi'n rhoi cynhwysion. Dwi'n credu sy'r rhan fwyaf na ni efo gyda yn y cwpwr. Sos coch. Ketchup, sos a barbecue. Dwi'n rhoi di fewn y past harissa yma. A dwi'n reid rhyw 2 llwy fwrdd y fanna. Mae bron yn jar i reid y gwir. Harissa, beth yw'n asa? Harissa, rhyw flas. Mae'n chydig o chili ag ati, ond diolch yn boeth, fwy cynnes, ti'n gwybod, dwi'n mynd yr hy boeth efo hwn. A dwi'n reid llwy de y fanna i orffen o bupur cayenne. Eto, fel dwi'n dweud, dwi'n siŵr sy'n rhan fwyaf hynna yn y tŷ. A dwi'n jyst yn dweud sŵn am eiliad, oherwydd dwi'n jyst eisiau blitzio hwn yn bas. Ie, wir. Weithio. Hyfryd. A ddim am llawer o amser. Mae'n neud y gwaith caled yn fwydd, yn dwe? Yn hollol. A cwbl da ni eisiau wneud rwan. Lliw Nadolig. Lliw Nadolig. A cwbl sa chi'n wneud rwan ydy jyst rhoi hwn ar wyneb drost y ribs yma. Gorchuddio nhw gyd. A dwi'n gyrraedd y gwres ymlaen. Jyst am ryw funud iddo fo gael dechrau rhyw frownio gyda yr esennau. Arogl neis yn o'n dweud. A beth dwi'n hoffi am yr recites yma, mae'n rhywbeth chi'n gwybod fedrwch chi'n neud os da chi isio yn y cwcer ar y deg, yn y slow cooker. Da ni wedi bod sôn am hwnna. Felly dydwch mae'n wych falle noson cyn Nadolig, neu diwrnod wedyn. Ydy fath o gigs wedyn, enghraifft, os na ddarn ar ôl, gallu ail dwmo nes ymlaen, tydi o'n rhywbeth i ddefnyddio? O, mi fedri'n sicr. Reit, dwi'n dod at fwy o gynhwysion saws rwan. Mae gennau din o tomatos. Dwi'n di reid i fewn y fanna tin o'r llaeth coconuts. Chydig bach o vinegar. Vinegar naturiol. Vinegar sgynna ni yn y tŷ. Sugar brown. Wel, am gymysgedd. Am gymysgedd, ia. Stock cube. Os da chi'n defnyddio'r un sy'n crwmblo i fewn, da chi'n angen hylif, ond o'n i wedi defnyddio yn arall. Dylswn ni gallu neud fo desgyw bach mwy wrach. Stoc cigeidion i'w tybio ni. Stoc cigeidion. Coca-Cola. Coca-Cola? Coca-Cola ryw 2, a sydd wedi bod ryw 200 gram mil o coc yn di fewn. So be, dwi'n gwybod, maen nhw'n coginio lot. Mae yna rei bobl yn berwi ham. Mae o'n rei bach o flas. Berwi ham mewn Coca-Cola? Ydy, mae o'n rei bach o flas iddo fo. Ac i orffen rwan, so na i lwy lan y fanna, na i ffindio llwy fan hyn rwan. Dwi jyst yn mynd i reid llwyaid o driog. Triogl i fewn. Melys o llun. Wel, mae triog yn eitha sir yn dydi. Dwi'n meddwl, dwi'n neud rhyw fath o... beth sy'n ni'n galw eto, rhyw barbecue sauce eitha moethus ydi ond e. So mae hwnna, diolch yn edrych yn neis eto. Sticky. Yn mynd i fewn fel hyn. A cwbl da ni eisiau neud, gymysgu gyda'i gilydd a'i dywallt ar ben. A Elwen, mae rhaid dweud, 10 allan o 10 o ran maint y bowlen yna. Yn berffaith. Popeth arall, bydd popeth wedi gorlifo. Reit, oce, dwi'n eisiau splasio na chi. Hwna wedyn yn mynd i fewn. Gyd i fewn. Beth swn i'n neud ydy trosglwyddo i hwn. Desgil fawr fel yna. Gyd i fewn? Gyd i fewn. Desgil fawr fel yna. Ac yna i goginio fo'n y popdi. Os da chi eisiau wedyn am ryw 5 awr. 5 awr? Ie, neu yn yr, fel dwi'n dweud, y slow cooker wedyn am oriau. Felly hwnna'n fath tebyg yr un hyn i bob pwrpas?
Pardon? Mae o'r un hyd yn y slow cooker i bob pwrpas wedyn neud dros nos. Mae o, ydy. Be dwi wedi wneud yn fan hyn wan, dwi wedi tynnu'r asennau allan mwyn crispio nhw fan hyn y popdir i'w fymryn. A dyma be ydych chi'n gorffen i ffwr hefo. Ti wedi cadw'r saws ar wahân am hwn? Hwna, dwi jyst wedi tynnu nhw allan. Ar ôl y 5 awr fydd o'n edrych fel hyn. Dwi jyst wedi tynnu nhw allan. So ti'n pasio plat i mi? A mae di brownio erbyn hyn, yn Ydy, fwy o liw brown. Yn hollol. A be welwch chi fan hyn wan? Mae o jyst yn disgyn o ddar yr asgwrn. Da chi'n gweld yr esgyn ma wedi dechrau disgyn allan. O, dwi wedi cyrraedd yn barod. Dwi'n mynd i godi chydig. Nes i ddim o'n Nes i lot o ginio, ddim ots. A hwn, fel dwi'n dweud, dyma'r saws gorffenedig. Felly, fe fendigedig, mae o mor gynnes, cynhesol. Geiafol ar gyfer, ie. Ie, hollol, dwi'n greu hwnna i chi, ond swn i yn gweinio, mae gennau chydig bach o mash fan hyn hefyd. Dwi'n gallu gweld hwnna'n iawn yn fan'na, di. Chi'n gweld o. A dwi wedi gwneud cylleth o fforcen i chi fan'na. Mae hyn, mae'n un o dynod yna, mae rhywun eisiau smell-o-vision i arfodir fwy. Ond dwi wedi rhoi nhw, a da chi'n gweld y fyny, fel dwi'n di dyma nhw'r esgyn, da chi'n gweld, mae o mor frau wedyn. Tatw stwnsh gen ti hwnna, ie? Tatw stwnsh, dwi jyst wedi rhoi drwy bach stwnsh, mae gwneud tatws melys a tatws arferol. O, diolch o Dwi am llon ceg o'r cig mas, chi'n meindio? Treni mae fi sy'n gyfod siarad nes ymlaen nawr, a fyna eisiau bwyta hwn i gyd. Ond rhywbeth rhad ydi o. Ti'n gwybod mae o'n ddarn o gig rhad sydd yn fendigedig. Wel, Elwen, wedi plesio unwaith eto. Yn edrych mlaen i flasu yn ystod yr egwyl.